O le tātou tāpua I atu I le atua. Le atua ia e whaia se loto mamamo au. Ia e whawhawina se loto mau tonu ia te au. Awa e te lafua ina au I o ruma. Awa fo ia te ave se ina lo wanganga pa ia ia te au. Tātou te talo mo le ngang pa ia. Le atua tonu tasi pa ia e lo mātou te mau I le langi. Whanauna watu o mātou loto I o luma I le nei tu la fiafi. Ao sauni sa moa malo mātou watunu. Mātou te whafo I atu le vi inga ma le whaftai. O le whamanu ma le whanetanga I o luma. Mātou mua I puru nau no wina ai lo wangang pa ia. Ia e fio mai o mātou loto. E te pāpati soina I mātou. Pāwina I mātou I lo lava nganga. Ia mātou tāpua ia tua I la ua fio I le nganga ma le whamaoni. Ia whāsilsili nai lo vi inga e whāvavau lava. O nau lo lava suafa Iesu ua mātou ta talo atua I nei. Amene. O le whaita wina o awhionga pa ia alo tātou watua. Tusi whiriwhiria o le nei aso e tusai o le whasinonga le tusi whaita waso. Tusi a paulo le kālesia I kalatia I lona mtaupu e lua. O te whaita wina mai le whai upo e sifuru ma le tasi. Se ia whangata le sifuru ma le wha. O na si I leo le whaitau le tusi e lua a pēteru li lona mtaupu e tonu. A lona whai upo e sifuru ma le wha le sifuru ma le ono. Pāwhonga ia inisi o awhionga pa ia alo tātou wali. A ua alu atu kefa I Antioka. O na o matuafi nau atu lea ia te ia I ona lava luma. A wawa I longa lona se. Wao le I o mainisi mai a Iakopo. Wa ai whātasi o ia matangata ese. A ua lato o mai. O na alo lea o ia. Ma vavai ese o ia. Ina ua fefe I le au perito me ina. O na le whamaoni lea whātasi mai o isi I uta ia uma. Wao ina tosina o pānapa lava I lo lato le whamaoni. A ua o I lo lato te le isaba vari tonu e tusa ma le upumoni a le tala le lei. O na o whai atu le ia kefa I luma o I lato uma. O oele I uta ia. A whai e te amio whanu ese. A e le wha I uta ia. Se ale mea ue e taua nau atuai nu ese ia lato wha I uta ia. Tusi e lua pe teru I lona mtaupu e tolu. O te whaitau mai whai upo e sifuru ma le lima. Se ia whangata e whai upo e sifuru ma le ono. Ia autou manatu. O le ono sai o lo tātou wali o le wha o le tanga lea. Pa peo na tusi atu I ate o tau e paulo lo tātou uso pele. Tusa ma le poto ua fo ina atu I ate ia. Pa peo ana tusi umalava. O lo tala tala ina ai nei mea. O ia inisi upu whaamatala ngata. Ua whawinga e se ina e tangata e le iawa o ina. Ma ua le whātū mauina. Whapeo isi tusi fo I e o lo lato lava malaia. Ia whamanuia mai le tua I lo tātou whaitau ma whalongo I ana whiong pa ia. Ia te ia pea lona vi inga e whaavavau lava. Amene. O le launga le suafa mamalu o le atua tama. Le atua le alo ma le ngang pa ia. Amene. O maua le matua o le launga le tusi sa whaitauina I le whenga ingfou. Kalatia I lona mtaupu e lua. Aua whiriwhiria se vaenga o le whai upo e sifulu ma le whao te toe whaitauina. O oe le iutaia. A whai e te a mio whanu ese. A ele wha iutaia.
Sale me wa e tawa na wa tuai nu ese ia lato whai utaia. O le manatu au tu o le nei aso e tu sa le whasinonga le tusi whaita waso. Whaataita inga o le lenga. Peteru ma Paulo. Whaataita inga o le lenga. Peteru ma Paulo. Manatu au le nei vai aso. Tala o le lenga. Tala o le lenga. O Peteru ma Paulo. O ila ua apostolo o e wa tau poutuina o le uruai e kalesia. Se ale mea wa tupu ilo lava. Wa tau wa imisa ea. Ua mafua ayo na sa ili se le lenga. E iai teimi e maua i le lenga. I le ote. O le whasao se mea wa se. Tasi le nei o tala i longa i le tusi pa ia i mea tau whete na inga. Po fe ese a inga. E mawhai fwoi ana whapea. O se whete na inga le panga mamafa o apostolo i longa o le wai e kalesia. Whete na inga na vaelua ina ai le kalesia i ane tioka. O Paulo mai le isi turi manu. A Peteru mai le isi turi manu. E lau sila fia le lau i loa o Peteru i talaanga o le kalesia. A wale so na fai mafofonga o le au so i taimi uma na muri ai a Yesu. O le so o e tā ua telelo na ingoa i whata oto mawa o ngā Yesu. Ao ia fo i lea na tū lai le aso pene te koso. Ma tai tai le fono a te ngata o le ala i Yerusalema. Ina wā mata le ngā ruenga le wai e kalesia. O se tangata lava e nau iai tangata e fia whalongo iai. Fia fesili tala ia Yesu. Ma mea na tutupu a lato mafuta ai ma le whaola. O le mamafa le nao Peteru. E tau ai le vaai. Ma le iloa o te ngata kerisiano o le uruai e kalesia. Ai ale apostolo Paulo. O le tangata fo ina ailonga. A wasa a bea ma farisaio. O le farisaio na mapunga tamai i le whamatau ma le fia fasioti le au soo o le alii. Na walawina o ia e le Yesu to e tu i le ala i tamseko. E whai ma apostolo nu ese. Sui ailo na ingoa mai a Saulo. E avea ma Paulo le tala le lei. Ua si ful whātau sanga o avea ma apostolo. Wa usia foi matatia i longa i le whātutu ina o e kalesia inu ese. E iai ma le kalesia le nei kalatia. O le longo ale na le apostolo Paulo. Pe a whātusa i tala anga o Peteru. Fai mai wa maua e Paulo le tala i Efeso. I le whawhita auli wa o iai le kalesia i kalatia. A whamatala ina whawhaingo whiele nei whawhita auli. Wa whātusa o se mea whono sa tautau wina i le whamata au. Wa malama ane le tai au. Ua sa tia e manu whalafua. O le tala le nei a Yesu ke riso na to toina e Paulo i kalatia. Aua atu nisi whaia o ngā sese ma whale o ngā ina. Ua whale o ngā ina ai le tauti ngā o le apostolo Paulo. Ai le ngata i lea wala tau whesilingi ailo na tūlanga wha apostolo. Wala tau tala i fōi e ta tau i ta ngata o nu ese. O na liliuina e a vea mai utaia.
ona fatoa avea lea ma tagata kerisiano. Tulaga ua atu matagi ai le apostolo Paulo na fua ai le tusi lenei i Kalatia. O le ano tusi o le tusi e atagi ai lona totiga ai faia o gasē ma lona alofa famaoni le ekalesia i Kalatia. Le lava o whapea ia na upu le mta upu muamua. Ua uofo ina ua whapea na vave liliu e se ina utau. I le na valawina utau le alofa tu no ke viso. Awa utau whaasanga atu le tala lelei ese. E le se tasi tala lelei fo ilea. Amtanga mta upu e tolu. Olo matua whapea mai ai le apostolo Kalatia vale ai. Wai ea na pelo ngia autou. Autou o ea watu sia iluna autou lava mata Yesu ke riso wa whaasata roina. Ua whete nai le tala inga Paulo. Ma tala inga whaia o nga se utaia. O le maua Paulo. O le tau amia tonuina i le whātua tua i le alofa tu noa o le atua. Ai leo ngā ruenga le tūlafono. O le maliu ke viso malona toi tū manu malo. Wa tutusa ai le tangata onu ese male iutaia. O lona winga. Ua le toe au ngā le tūlafono. A wao le tūlafono a oina ngā sala ai le tangata. O na fasi o tia le tangata le tūlafono. Malanga ane a Peteru i Eusalema. I le ekalesia le nei Antioka. Whai maina ai whatasi ai matangata kerisiano nu ese o le ekalesia. Aina ua vai mai Peteru i tangata mai a Iakopo i Eusalema. O na vave alea o na ese. Ina ne i loa mai o ia e tangata o Iakopo. Ua tupu le whapitauri. Ua vaelua ina ai ma le ekalesia. A le anga ua whaia e Peteru. E manatu le apostolo Paulo. E le ai se isi avanoa. Ua umaia le atua le avanoa e whasao ai. Aua fo nei tu au no ina le mea se alu roa. Awa ao ina maasani le mea se. Ona whainga tāla walea ona toi whaasao i le lumanai. Upu a whai matatou matua. O le ote lea. O le na mautai lea o le apostolo Paulo e whaasao i luma o le ekalesia. A o tūtula i ai Peteru. Whapea ai Paulo i a Peteru. O oele iutaia. A whai e te a miofanu ese. Ai lefa iutaia. Sale mea wa e taua naua tuainu ese ia lato wha iutaia. Lato e wha upuina. Peteru. Ai se ai te whe momo wai ai. Ai se ai te ola wha polinga ai. Tari tonu a wha te ia Peteru. Awa o te maa atu la apostolo Paulo i luma o tangata e toa tele o le ekalesia. Maua le lei e Paulo lona se. Le ai se tali a Peteru. Ua nao le fifi le mua au noa ma se ngangana. A le tusi e lua a Peteru i lona mta upu e tolu sa tato whaitawina. O lo iaia na upu e whapea. Ia outou manatu o le ona sa'i o lo tātou wali'i. O le wha o le tanga lea whapea o na tusi atu i ate o tau e Paulo o lo tātou uso. Tusa ma le poto ua fōi na atu i ate ia. Paulea upu a Peteru o lo manino ai. Le la ngona o lo na whātau waa ma lo na sesei. Le lenga ua tupu ifo i lo na loto wa le tali ai se upu i a Paulo. Pe fina wai luma o tangata. Wa leo fai mai ana upu. A wawa ia Paulo le poto wa foi na atu ia te ia e le tua.
o le fe'au o le apostolo Paulo mo Galatia. Aua nei fa'aseseina o tau e tala'iga sesē. Le lava whapea ia na upu. O te le fa'aleaogaina le alofa tunoa o le atua. Wana o mai le ame o tonu e ala i le tulafono. Po ua maliu fua ke viso. O te le toiola au, au ke viso ua ola i te tonu i a te au. Paulo le fita fa'aleagaga. O le tula'i malosi e pui le tala lelei a Iesu ke viso. O lona taofi e le'i maliu fua ke viso. A le alofa tunoa o le tuaiafi ai utaia manu ese i le fa'akevisiano. Sa mo ai malau fa'afofoga i lenei afiafi. O lea fo'i se fe'au o le tala lelei mo i tatou uma. E manaomia e le atua atoa o le tala lelei e pei o la Paulo e pui le mamalu o le atua. Ni auauna e le fe moumou a'i ma fa'afoliga. Auauna e tutu mau i le ame o tonu ma le fa'amaoni i le galuega a le atua. Ni auauna e loto te tele ma ona sa'i e fa'ailoa ke riso. Auā ua malosi mai faiga le lalolagi ua fa'aleaga ma tauemu ai le ekalesia i nei ona pō. Tele talitonuga sesē, te te'e ai le talitonuga fa'akevisiano. Tau ai le ekalesia ona tatou loto te tele. Tatou tutula'i e tali atu e fa'asa'o talitonuga sesē. Ma fa'atumauina le molimau a le ekalesia iā keriso. E leai se tasi e sili atu nai lo le talalelei a Iesu keriso. E lei manatu lava Paulo le maualuga ma le ta'uta'ua o le tulaga o Peteru i totonu o le ekalesia. E na fa'amuamua iā Paulo le talalelei nai lo le tagata. O le lapata'iga. Ia aua le fefe fa'ali le mea moni i taime te tau ma tala whengai. E le'i fa'asaoina e Paulo le mau o Peteru a wae pele lona loto. Le maliu ma le tala lelei ia Iesu keriso o le mea silisili lea o na whamaoni. Ia tautua nalo tātou bala wina. O Iesu keriso le ao le kalesia o ona i tūtino i tātou. O le ngaluenga e whaia ma le ona sai. Tautua ma le le whaalongolongo tinga. E rea ia se tasi a ngasala e au noa manisi e muri ai. O mori mawina ia Peteru. Le vave alu ese matangata onu ese ina ia i loa mai no ia i tangata mai Yerusalema. Ai fai mai le whamtalanga la apostolo Paulo. Wa muri atu fo ia te ia o ise o iutaia. E o lava ia pānapa lo lato uso. Samo ae malau whainga malo. O le tasile nei o whawhita auri tā tele. Wa solo mua i o tātou taitai le whai o whātaita inga leanga. O mea se whaia le toa tasi. Ai langolango atu ai o isi. Wa atu ai manisi. O lava ina toa tele e wa mafuli atu iai. Ua tele ai fese se inga ma fete na inga. Wha inga tau na maua ai se le lenga. O le tua lalo le tala le lei. Se i whai ma se alofa. Se i whai ma se matau i le atua. O le taitai e alofa. O le taitai e whaia le ame o tonu. Ai le o le whai ma whātaita inga le anga i le atunu. O le fete na i e lama tia ai le tala le lei e ke viso. A waua tupu i te tonu e kalesia. Pai manofuanga o misa. Ma mea matanga. Ua whaali ali ai le whamaualunga o na tamau ainga ua maua. Wa ai maulalo ai le tangata mativa. Pe le o ata manino ia ua whata wemu ai le lalolangi o na lo tātou whata mala. A wawa fōlinga le kalesia i winga mangangana le tia Apollo. A wale fōlinga i le keriso le ao le kalesia. A le lenga na whaia e Paulo ma Peteru. Paonga ina ai le poto mai le atua e whaasao ina ai le mese. Le ai lava se awa inga e sili atu na ilo a fionga pa ia le atua. E ao ngā e ao ai.
e a o ai ai e whaatonu ai o tātou wala. Whaataitainga lelei wa mai e Petelu ma Paulo. O le lelenga e maua i le ote. O le whaatonu. O le upu o le atunu o le matua ote. O le matua alofa le nā. A le tuainga le lenga le ese le inosia matalia ngata e tangata. A wa a ote atu ona o le alofa. A e tu ma te te mai. E le pau se upu a atile na mumu le afi o le fete nai. A le isi le a wala le le ia o ai whanau e o ai tato uma. Whasa o le mese se le taimi e tupu ai. Tātou te whātani loi se isi taimi e whasa o ai. O na ngalo leo le mātu ia o le se u whaia. Sa mo le tau lea le tala le lei. Ua nā o le mea moni e whasa o loto ina ai tātou. O le atua o le alofa ma whamangalo. Le alava le loloto lo tātou wola anga sala. E le lilo ai le alofa tu noa o le atua. Ai a whai wa tātou se mato i lalo. Ia tātou sa ili atu i le atua i le loto salamo whamaoni. Ina ia whamangalo ina o tātou se. O le lelenga sili ua whaia Yesu. Wofo ina mai ailo na soifua ato toa. I luma o tangata e toa tele na vava ai o tautau mai le satauro. O lona to tu manu malo. O le tala le leo le lelenga mo i tato uma. Ia tato wola masao atu le malo e whaababau. Amene. E lo wali i wa o se. Whamangalo sa moa lo watunu. Se lau todos fumaleona le pese tātou te pepese ai.
le a tātou whaasanga atu I luma o le atua I a tātou tārsanga. Tālo le whaafitai ma le whātua e senga. Ma ofo I nā atu nisi o tātou manao I le atua. Se o tātou wifo ma ta tālo I le atua. Le atua mamanai, o le tamale alo ma le anganga pa ia. E pa ia mamamalu lau a fio le atua o au. E mai le babau se ia o I le wha babau. Te pale la I le vi inga ma le wha fitai. Wha manu ma le wha netanga. E vi ai lau a fio e le au pa ia I le langi. A toa ma le fuafuanga a toa na e whaia. Wae whanua whaiva o Samoa I le nei aso. I fe au mga luenga sa whenga iai mau tangata. Mātou whanau leo atu ma le toi fo I mai ia o onga. Le tāpua inga o mātou ta mā tinai tonu maota malawa. O whaiva ese sa whenga I malo wa tunu. Mātou whafoi atu I o luma la mātou whawhetai lo mātou watua. I lau pule whasoifua I lo mātou wola. Wa e tai sāwale muina ai mātou. Wa au lia mai ai le nei tūla fiafi toa mā lie mane manuia. Wa mātou whawhetai au foai e mai se lava le ola wa mātou maua. Mea mātango fia wa e sāu nia e tausi ai lo mātou wola. Whawhetai lo mātou watua. Wa manuia I mātou le nei aso. Mātou maua fia au whamanu ianga malo walofa. Whawhetai lo mātou watua I au whamalolonga. I o mamai ma le ato toa le malosi. O au whamawhanawhananga fo I o whanoa noa. Ona o mafuanga wa e si la fia. Whawhetai lo mātou watua. I lau tusi pa ia wa o mai ia I mātou. Wa mātou I loa ai le tala I le ola e whaabavau. O le upu a whai masulu I o mātou vai mamala malama I o mātou wala. O au a fionga pa ia wa mātou I loa manino ai lo fina ngalo. Pāwhitai lo mātou wa tua. I le ngaru e mana lo wa ngang pa ia. E whesoa soa ni mai a te mātou. Mai a lo mātou malosi. Whātupuina lo mātou whamoe moe. E ngā lua mai o mātou loto. Ua mātou I loa manino ai pēa la ua fio. Whawhetai lo mātou wa tua. I lo ua lofa tele na wā mo I mātou. Le whai taulia I a mātou upu mangangana lo ua lofa. A mata mai lava I le tai aona le lase I o mai le nei tu la fiafi. Le ali I aua lava ne ngalo I a te mātou lo ua lofa. Ai a whafo I atu le vi inga I lo lava suafa. Whawhetai sili lo mātou utua. Ono Yesu ke viso le ali o le toi tū ma le ola. Lo mātou whao le tanga ua saunia. Ofo ina ato atoa mai ai lo na soifua pa ia. Na maliu ma toi tū manu malo de oti ma le tunga mau. Ina ia mātou sao atu I lo lava malo e whaabavau. I le loto salamo whaamaoni ma le whātua tua I la ua fio. Ia tū mau I la ua fio le vi inga ma le whanetanga. O le whamanu ma le whawhitai I aso malava e whaabavau lava. Le atu alo whaelo mātou te mau I le langi. Mātou te whātu ese ma whamau lalo I o luma. Sa mo umamau na tangata, le ali I lo mātou watua. Tau tino lo mātou se ma le whātau waa I lau si le whanga pa ia. Wā lau si le whanga ati o mātou loto manganga. O mātou mawhauwhaunga lilo. O mea uma wa mātou whaia wa lona e si la fia lo mātou te mā. Mātou te whātu e se atu I o luma lo mātou watua. Ia e sila alofa mai la mātou I whonga. Ia e whamangalo mai a te mātou e ala le toto pa ia Yesu ke riso
lo mātou wali ma lo mātou whaola. Ia mātou langona le loto wha maulalo. Ia mātou iloa o mātou sese ma mea leanga o mātou whaia. Ia mātou langona le loto salamo. Ia mātou o atu i o luma mo lau whamangalonga. Toi whapa i nai lo mātou wola wafe au mga luenga wa e tofi ma walau i nai i mātou. Ia vele toto pa ia Yesu ke riso lo mātou whaola. Ia o mātou mama ngalo ai le loto salamo wha maoni. Ma le whātua tua i o luma. Ia mātou iloa na wha ngalo atu i e wanga lenga mai a te mātou. Pe ona e wha ngalo ina mai mātou i o mātou sise maangsana. Le tualo whae lo mātou tupu siri le langi. Talo sa moa ma ona tangata mātou o se whanau e fia whai manuia. Mātou talo moa au whamnuianga i lau e kālesia. Ma iona tai, ona tangata lotu. So se vai panoa le ngata o sa moa o le lalolangi atoa. Ia tupu lau talalele ia ola i loto ma nganga o tangata. Ia whaola ina le lalolangi. I le suafa manu malo Yesu ke riso lo mātou walii ma lo mātou whaola. Whamanuia le whainga malo sa moa. Ma iona tai, ma ona tangata nuu. Mātou te talo i lo nganga le li e. Ina ia pulea whatasi ma la ua fio lo wa tunu. Ia mātou ola saonga le mu se atunu o e fi le mu. E atangi ai le mana o la ua fio. I tai maona tangata nuu. Mātou te talo le li e. Ia e whamnuia ia Samoa maona tūpulanga. O le lumana i o lau e kālesia malo wa tunu mo atai au. Ai le ngata i leo wha moenga o aina e atia e. Mo le lumanai. Ia e whamanuia i ate i latou. Ia tō whasi le taua le tala le lei o latou loto. E li niwe se nai i latou i mai lei a le ti Apollo wa whaleanga i lo mātou tūpulanga i le nei vaitau o le soifuanga. Ia latou i loa Yesu ke riso le li i ma le whaola. O nā o ia mātou te maua ai le mālolonga tu mau. Whasino i mātou i ala e manui ai. Whamnuia i tama whanau alo o tunu o alom whanau o whengai maa o onga. Ia e whaia i lātou le poto ma le ata mai. Awa o ina i awa ma māta tau i la ua fio. Mātou tālu sia lo mātou o tua, ta māmatina mātua o lo mātou o tunu. Pula langoto lo lātou soifua u auna mo la ua fio. Tono e kāle sia tonu o ainga ma le atunu. Ia tausia pēa i lātou i au a awanga lelei. Ia iai lo walofa mau wha lo longa. Tālo sia i lātou o whātau tolia i mai o le tino. Tono mau ta ngase matu tonu o ainga. Le tualo whai e pai atu o a au wha lo lo. Mātou te whātua tua i la ua fio, whātasi mai lātou uma. Ia mātou mawai le mālolonga mai la ua fio. Mātou manatua e o whāno noa. O nau lau walau pa ia ma mafu anga wa e sila fia. Ia whamaise ma whamafan whana lo nganga i ate i lātou uma. Tālo sia o mātou uso i tonu o whare pui. Ia o atu le mana o mātou te talo ia te i lātou ia lofangia lo lātou iai no fuanga. Ia vea tūlanga ma o onga wa whengai ma i lātou. Toe fuata ina ai leo la fau. Ia salamo ina i mese ma le leanga wa mātou whaia. Ia whaola ina le suafa manu malo Yesu ke riso. Mātou te talo lo mātou wa tua lo whai. Ia e whamanuia i ati nae mo se manuia le lei o Samoa. Iona tangata whai ngā duenga. Ia e whamanuia i o lātou whaiva matiute. Ia manuia ai lo mātou wa tunuu. Whamanuia le kolisi whawhai whiau i mālua. A le ngata i leo so se kolisi whawhai whiau i Samoa mātu no e mamau. Whamanuia i lātou ngā duenga whiau a wale a o tauina
au na le tala le lei walau e kalesia mo ata yao matou talo le die matou te manatua le lalolangi vevesi ma le puapuagatia o tagata e iai lou filemu ma lou manuia ia pule pea la ua fio lo matou atua pai atu lo walofa ia i latou uma o moʻomia lau fesoasoani a matou malōlō ma momoe lenei afiafi lo matou atua tausi mai la ua fio ia Samoa ma ona tagata sausauina i matou le toto Iesu Keriso lo matou faaola matou aulia i se aso fou o muamua i le manuia ia foʻi atu le viiga i la ua fio le atua le tamā matou mafaufau ma faalogologo ia ua fioga ia lauga la ua fio e ala i lau auauna faatauvaa matou faalogologo ma le manino i lou feta lai mai o nisi ia o matou tatalo lo matou atua e ofoina atu i o luma faatasi ma le tele o tatalo i le loto magaga o ou tagata ia e faafofogaina ia faia pea lou finagalo ae lē o matou loto ua matou tatalo ma ole atu e ala i lou suafa Iesu Keriso lo matou alii ma lo matou faaola a le manuia ma le filemu o la ua fio le atua lo matou tamā le alofa silisiese o Iesu Keriso lo matou alii ma lo matou faaola ma le mafutaga e faavavau ma lou lava agagu paia tumau mai lea i luga o Samoa atoa uma lava luga o lau fanau i le lalolagi atoa nei maso uma seʻia oo i le faavavau lava amene